Við ætlum að forvitnast viðburð sem að verður hér á Selfossi núna á sunnudaginn kemur. En Kraftur félag sem að við erum búin að fá að Já, heyra svolítið af og þau eru búin að vera sjálfboðaliðar sem hafa verið einstaklega duglegir og hjálpa þeim að perla arbönd sem að fjölmargir landsmenn eiga orðið. Og ég voru að segja, mér svolítið, óbáslega flott arbönd og skemmtileg hugmynd. Og hún Kristín Þórsdóttir sem að í stjórn Kraft segir á línun hjá mér, sæla blessuð. Hæ. Þið eru búin að vera að perla svolítið í höfuborginni. Já. Og fjölmargir sjálfboðaliðar sem hafa nú komið til ykkar og hjálpaði ykkur? Já, alveg ótrúlega mikið. Það verið búin að halda sko, eitt svona alveg mjög stórn hitting á kex í hennar sem við haldið í janúar þegar herfyrinn okkar var lansa. Já. Og það kom alveg sko, við höfum alltaf tölu á hversu margir komu og lagði handa blóð. Og svo höfum alltaf haft svona litla hittingar hér að þar en svo fóðu ósk eftir að við förum að setja landsbyggina og leiðum öðrum að taka þátt. Já, sérst fólk á landsbyggina búið að óska eftir ykkur? Já, Já. við erum að þetta alveg rosa luxus vandamál hérna, þannig að við varum svo hættin að fá húsnæði fjör heima við Tryggagötu á Selfossi lána Já. Og verðum þar á sunnudaginn frá klukkan 1-5 og bara óskum eftir öllum sem geta lagt handa að prófa að koma og perla með okkur og það eru alveg allir aldursópur sem eru að koma bæði alveg frá litlum krökkum upp í háaldra fólk, þannig að við bara þykjum alla þá hjálp sem við getum fengið. Líka til velum stund bara fyrir fjölskyldur að koma saman og perla. Já, algjörlega. Þetta var svona pælingin að hafa svona sunnudagsbíltúrinn, stoppa við og perla nokkur arbönd og fá sér kaffi og eitthvað með því. Akkurat. En það er áletrun á arböndunum hjá okkur. Mm-hmm. Lífið núna. Já. Það, okkur fannst það alveg ótrúlega flott að hitta í mark. Þetta ekki beint, sko, að það krafturinn alltaf fela fyrir ungt fólk sem greinslega með krabbameina aðstundu þess. Já. Þetta lífið núna höfðar einhvern veginn til allra. Mm-hmm. Saman hvort það gerist með krabbameina þessist aðstundandi. Heldur ég þetta bara svona minna okkur á að lífið núna. Við höfum bara að njóta dagsins í dag þegar enginn veit hvað morgundagur eru fyrir skugginir. Þannig að þetta svona góð, svona flott umhugsun fyrir fólk að þess að staldra við og njóta augnablisins. Algjörlega. Þannig að þetta alveg hitti mark. Og erum bara ótrúlega ánægð með hvað þetta búið frá ótrúlega góð viðburð bara út allt. Já, algjörlega. Því talaði mitt við ykkur í janúar, þá var þetta eiginlega svona lúksusvendamál að það voru eiginlega bara ekki til arbund. Já, þetta við erum alveg... Þetta seldist ég að náðum. Já, við erum engi núna og það bara, við leggjum mikla vona á hérna að vera góð mæting á sunnudaginn. Já, algjörlega. Það eftirspurt. En svona fyrir hérna, ég hvernig náttúrulega alla hér í kring og þá sem að vellingi geta valdið að koma að hinga á Selfoss og perla á sunnudaginn. Mm-hmm. En fyrir þá sem að vilja kannski nálgast arbund og þá býða eftir í að það verði einhver tilbúin, hvert er best fyrir fólk að snúa sér til þess að kaupa? Það er best að fara á kraftur.org og fara á vefverslunum okkar og þar erum við með til sölu og við sendum um allt land og alveg út af Erlendis og allt þannig að Það var bara hægt að fara á hérna vefverslunina og panta þá eftir hvað sem mörgu vilji og við erum með hérna aðra vöru líka til sölu þar, þannig að það bara endilega að það eiginlega svona auðveldasta leiðin. En svo verðum við náttúrulega með líka eitthvað til sölu á staðnum sem er perla jafnóðum, þannig að það getur fólk kert sér líka. Það gæti kannski enda þannig að þetta verður perla jafnóðum og selt jafnóðum. það var bara frábært. Sko. Já, það er lúksus vandamál sko. Góð, hérna, já, góð viðbröð með fólki og við erum bara ótrúlega þakklátt maður enda að sjá fólk með þessi arbund og bara maður alltaf svona liggur við, maður alveg að passa sig að við ekki bara yes, fólk bara, þannig að við erum bara ótrúlega ánum með þetta Já, ég trúi því En Kristín, gaman að heyra í þér og hvetjum alla til þess að kíkja í fjölhauma á sunnudag og perla Já, frábært, takk alveg fyrir þetta Takk sömuleiðis Já, bless, bless Já, fjölheimar hér á Selfossi fyrir þá sem ekki þekkja til þá standa fjölheimar við, sem standurinn örgulega við Tryggvagötuna, þetta eiginlega bara húsið hinum megin við sundlaugina, svona fyrir þá sem að vita hvar sundlaugin hér á Selfossi, þetta mjög auðfinnalegt